Агропромышленноҫ комплексӗн аталанӑвне сӳтсе явма паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тӳре эфира тухӗ. Трансляци вунтӑватӑ сехет ҫурӑра ВКонтакте социаллӑ сетьри регион управленийӗн центрӗн ушкӑнӗнче пуҫланать. Ыйтусене те унтах пост айӗнче хӑварма юрать. Тантӑш хаҫатӑн ҫамрӑк корреспонденчӗсем вара хӑйсене мӗн кӑсӑклантарнине министртан тӗпчесе пӗлчӗҫ те ӗнтӗ. Пичет ҫуртне вӗсем пресс-конференцие пухӑнчӗҫ. Сергей Артамонов кашни юнкора ал тытса саламларӗ. Ҫакӑ шкул ачисен хумханӑвне ирттерме пулӑшрӗ, тӗлпулӑва та хаваслӑх кӳчӗ. Корреспондентсем тӗплӗн хатӗрленсе килнӗ ял хуҫалӑх министрне ыйту хыҫҫӑн ыйту пачӗҫ. Кӑҫал республикӑра тыр-пул ӑнса пулнӑ. Пысӑк тухӑҫ илме епле май килни кӑсӑклантарчӗ ачасене. Кунта акакан лаптӑка ӳстернипе пӗрлех ҫӗр ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлни те пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, тырӑ пӗрчине йӑнӑшпа пӗр сантиметр тарӑнрах акрӑн та ку пӗр сантиметр ҫӗр ҫинче. Все, вунӑ центнер пӗр гектартан ҫухатан уже. Вӑхӑтне те пӑхмалла, мӗнле ҫӗр ҫинче акнине те пӑхмалла, тӑмлӑ ҫӗр ҫинче ҫиелерех акмалла, кӑпӑшка ҫӗр ҫинче тарӑнрах тепӗр тата ытти те. Республикӑра хӑҫан чипс кӑларма пуҫлассине те пӗлесшӗн пулчӗҫ шкул ачисем. Чипсы туса илме малтан чипсы тумалли ҫӗрулми сорчӗ кирлӗ. Пирӗн патра пулман вӑл. Халь пӗр вӑл сортне илсе килнӗ. Икӗ ҫул уже ӳстертӗмӗр пирӗн патра. Чӑнах та пулать. Халь цехне туса пӗтернӗ. Ҫитес вӑхӑтра оборудовани илсе килсе ларта. Пур оборудовани пур уже Мускав облаҫӗнче ҫуррине илсе килнӗ. Вара тепӗр ҫул ҫак чипсы цехе ӗҫлесе каймалла пирӗн. Вара хамӑрӑн чӑваш чипсине ҫисе куратпӑр сирӗнпе. Апла пулсассӑн Патӑрьелӗнче кӑлараҫҫӗ-и ҫак чипсене? Ку чипсы Патӑрьел районӗнче пулать. Ял хуҫалӑхӗ мӗнле аталаннипе пӗрлех ҫамрӑк корреспондентсене Сергей Артамоновӑн пурнӑҫӗнчи ытти самантсем те кӑсӑклантарчӗҫ. Ача чухне шухӑ пулнӑ-и, Хӗл Мучи патне ҫыру ҫырнӑ-и, пушӑ вӑхӑта министр мӗнле ирттерет, гороскоппа кам? Пӗр ыйту та хуравсӑр юлмарӗ. Сергей Геннадьевич, эсир пӗчӗккӗ чухнех министр пулма ӗмӗтленнӗ-и? Ман председатель колхоза пулас килнӗ. Унта кайма председатель колхозӑн пулма вӗрентмеҫҫӗ аграрный университетра, агроном пулма вӗрентеҫҫӗ, техник тата ытти те вара эп агрофак суйланӑ. Ну, паянхи кун эп председатель колхоза. Колхозик уж пысӑкрах, но предколхоза. Вот эп хамӑн ӗмӗте, ӗмӗт пурнӑҫланнӑ ман тесе шутлап. Юнкорӑн ыйту пур пресс-конференци Тантӑш хаҫатӑн ҫамрӑк корреспонденчӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Кӑҫал Чӑваш чӗлхи кунӗ Хыпар издательство ҫуртӗнче вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе курнӑҫнӑччӗ. Уссине кура ҫакнашкал тӗлпулусене йӑлана кӗртес тенӗ. Мана ҫак тӗлпулу питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл ман валли питӗ пысӑк опыт пулать. Эп хам журналист пуласшӑн, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗлпулу вӑл мана журналист ҫулне тӑма пулӑшать. Тӗпрен илсен тата министрне курни вӑл мана питӗ интереслӗ пулчӗ. Эп ҫакӑн пек пысӑк ҫынна пӗрремӗш хут курап. Ксения тӗлпулӑва пушӑ алӑпа килмен. Сергей Артамонова хӑй ӳкернӗ картинӑна парнелерӗ. Ачасене вара министр пылак кучченеҫпе хӑналарӗ. Кӑсӑклӑ ыйтусемшӗн тав турӗ. Ну, ҫак ыйтусем панӑ тӑрӑха хӑнланма пулать, что ачасем чӑнах та пуласлӑх ҫинчен шутлаҫҫӗ, ял пуласлӑхӗ ҫинчен, республика пуласлӑхӗ ҫинчен. Мана кӑшт пӑшӑрхантарчӗ ӗнтӗ нумайӑшӗ вӗсенчен пока ялта пурӑнма хатӗр мар-ха юлма тесе калани. Но ҫитес вӑхӑтра калаҫса татӑлтӑмӑр эпир вӗсемпе тӑтӑшах тӗл пулса республика тӑрӑх ҫӳретпӗр, пӑхатпӑр хуҫалӑхсене. Ачасене ытларах нумай чухне пӗлменни хӑратать. Хулара тоже никам та кӗтсе тӑмасть. Но ҫав вӑхӑтрах ялта пурӑнакансем те паян начар пурӑнмасть. Ӗҫлесе илме те нумайрах пулать. Ялта условисем те пур паянхи кун. Патшалӑх та вӑйлӑ пулӑшса пырать. Ялта та объектсем пулмашса пыраҫ. Культура ҫурчӗсем те, ача сачӗсем те, шкулсем те тата ытти те ҫулсем те нумайрах-нумайрах. Ну, эп шутлап, кун пек ачасемпе пурнӑҫ тума пулать. Ҫитес тӗлпулӑва ҫамрӑк корреспондентсемпе ял хуҫалӑх министрӗ ҫуркунне хирте йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.